Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova, çalışam ve kelecek yarım saat devamında biz Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen eñ soñ ve eñ taze haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq. Siz de azır olsañız, başlaymız. Zelenskıy özüniñ taqımına qırımtatarlarını qoşacaq. Yaqında Qırım militarizatsiyasınen bağlı esabat berecekmiz. Faaller Qırım Donbassnen beraber qaytmalı. Studiyamıznıñ musafirini taqdim etmege azırım, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Ukraina halq deputatı, Yevropeyskaya solidarnost firqası Ahtem bey Çiygoz. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Ahtem ağa. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Avena, çoqtan körmedim seni. Ben memnün oldım. Biz de çoq memnün oldıq. Sağ oluñız. Öyle olsa, keliñiz, işte, meraqlı haberlerge keçeyik ve olarnı muzakere eteyik. Tünevin ATR telekanalınıñ yayınında qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev ayttı ki, Zelenskıynıñ taqımına qırımtatarlarnı qoşmağa planlaştıra ekenler. Bu aqta diñleymiz. Gonçaruknıñ cevabı öyle oldı, Siz, dedi, özüñizniñ teklifleriñizni beriñiz, kimin qaysı yerde köresiñiz, biz soñ baqarız, dediler. Şimdi biz bu kadro meselesinde, ebet, mevcut olğan kadrolarımıznı listeye alacağımız da, olardan soracağımız, qayerde özüni köre, soñ olara teklif etecekmiz. Dışişler bakanlığında köremiz özümizniñ adamımızın. Çeşit yerlerde, evet, bu deokupatsiyalenmesi bölgesinde bazı posolstvolarğa yollamaq ister edik öz adamlarımızı. Mına yaqında 20 büyükelçi konkurs olacaq, oları tayin edilecek yañı neler, elçiler. Biz olarnıñ içerisinde özümüzniñ tekliflerimizni de berecemiz. İşte, Mustafa ağanıñ aytqanına köre, işte, tekliflerni sunacaq eken Mustafa ağa komandası, Milliy Meclis, bu Zelenskıynıñ taqımına bir qırımtatarlar kirsetilsin dep. Siz bu aqta ne tüşünesiñiz? Siziñ, belki, malümatlarıñız bardır, belki, biledirsiñiz, bizde kadrolar yeterlimi, kimni, misal olaraq, Zelenskıynıñ taqımına endi tayin etmege azırlar? Men bellesem, er kes añlay, bugün de öyle ki, qırımtatarlarnıñ bu akimiyette çalışması siyasetnen bağlı. Kim de ne söylemese, kim de ne söylemese, bu kadr meselede siyaset faktorı olmasın dese de, ep ta bir olacaq ve olmağa borcludır. Ve bu premyerniñ cevapı, işte, beriñ cedveli de biz konkurs olaraq keçirgende baqacamız demesi, ebet, qanun boyunca öyle bir usullar bar, qayda ki, böyle çalışmağa kirmek içün konkurs keçme kerek, amma köremiz ki, er kün Radada köremiz, olarnıñ istegen insanları kimin közge alalar, Soy-soplarına da baqmayıp, alıp işlerge qoyaylar. Onıñ içün Mustafa ağanıñ aytqanı, biz başladıq bu meseleni, olarnen qonuşma. Ebet, ayrı Rustem de, men de anda körüşip qonuşamız ve söyleyik, eger de siz vlast, Akimiyet. akimiyet olğan soñ, añlamağa borclusız, qırımtatarların çalışması em siyasette, em çalışması akimiyetin içinde devlet içün müim. Evelden bunı Poroşenko zamanında bir endi başlağandıq ve bir qaç yerlerde birinci muavinlerimiz bar edi. Bu bunı şimdi bunı da coyıp yoq işte bizde. Onı çoqlaştırmağa biz köz ögümizge alğan edik. Amma şimdi bu olğan pozitsiyalarğa, pozitsiyalardan başlasaq, ona da sayacamız, çalışmalarımız başlandı dep. Ya mına, Mustafa ağa, bu kirsetmege planlaştırılğan devlet strukturalarını aytıp keçti, olsun elçilikler, olsun Tış işleri nazirligi ve Qırım işğalinen oğraşqan bu kibi strukturalarğa qırımtatarlarnı tayinlemek isteyler, yani anda qırımtatarlarnı körmek istey, dep ayttı Mustafa ağa. Ya barmı bizde mına kadro meselesi, qırımtatar kadrları barmı bu kibi strukturalarğa kirsetmek içün? Gülsüm, ebette, o da o içtekimiz, içte olğan meselemiz. Amma men bellesem, biz bir kimsadan aqılsız degilmiz. Bunı Ve kimse aytmay zaten. tercebemiz yeterli qadar olur. Nas bu mesele, işte, işte men bellesem, biz evelden de çalışqan insanlarnı köz ögümizge almağa borçlumız ve mıtlaqa bir yerde qoyıp da, işte, işsiz qaldılar dep demek içün degil de, a neni becerme, bizim yüzümiz açıq olsun dep, ve belli ki, öyle insanı qoyğan soñ ve özü çalışmasın öksek derecede alıp barsa, soñ artından qırımtatarları da başqa vazifelerge qoymaq Men onı yengilce sorayım da, ola. mütehassıslar barmı Ebet, dep. ebet. Bar demek ki. Ebet. Men bellesem, biz bunı mütehassıslıq o bir vaziyette pek öksek ola bilir, amma sen onı başqa vaziyetke qoysañ da, mıtlaq o yerin qapatmaq içün öyle olmaz. Bunıñ içün, ebet, bu meselelerge pek ciddiy, pek ince baqmaq kerek. Men bellesem, biz bunıñ içteki meseleleri Nasıl olsa da biz çeze bilermiz. Ve daa bir sualim bar, mına keçenleri Refat ağa Çubarov Facebook saifesinde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ beyanatını işte yükledi, aydınlattı ve anda prezident Zelenskıynı tezden muhtariyet meselesini çezmege çağırğan. Aslında mına biz bilemiz ki, işte tünevin Mustafa ağa ayttı, işte olar Korineviçnen körüşkenler bu mesele etrafında, Rustem Umerov olsun Gonçaruknen bu kibi meselelerni laf etti. Aslında Zelenskıynıñ, nasıl is etesiz, bu kibi meselelerni çezilüv içün istekleri barmı? Yeterlimi belki? Açıqnen söylegende, Gonçaruk olsun, ya da Tkaçenko olsun, ya da Arahamiya olsun, ya da da diger Kiriyenko olsun, bu fraktsiyanıñ başlığı, ya da diger, anda on beş gruppa, on beş gruppanıñ özü başlığı var, özü muavini var fraktsiyada. Biz çoqusınen, Rustemnen işte böyle fırsatnen faydalanıp laf etip çıqamız. Ve bir yerlerde beraberlikte olğanda da, asıl da añlatqanda, bu, bunı çezilmesi mıtlaqa qırımtatarlar degil de, devlet içün pek kerekli mesele olğanını añlaylar. Amma biz prezidentnen, prezidentniñ fikirini bilmek içün iç olmağanda körüşip, Açıq laf et, açıq onı istegin daa körmedik bu meseleden. A körüşüv planlaştıramı? Пока körünmey işte o mesele. Bu temsilcisi Qırımın Korineviç, o qarar alğan insanlardan degil. O yahşı, pek aqıllı, pek bizge yahşı baqqan insan, amma o qararları almay ve ne qadar çoq o qonuşa prezidentnen, o biz içün anıq degil. Ve kelecek haberlerine haberlerge keçer ekende şunı qayd etmege ister edim, OBSYeniñ Daimiy Şura toplaşuvında Ukraina temsilcisi Yevgeniy Tsımbalük Qırım aqqında unutmamağa çağırğan. Keliñiz diñleyik. Qırım unutılmaycaq, biz buna yol bermeycekmiz. Biz er vaqıt Qırım sualini Donbassnen beraber baqamız. Qırımdaki vaziyet tek tematik tedbirlerde seslendirilmey. Biz bu meseleni Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı devam etken tecavuzı ve qanunsız Qırım işğali dep adladırılğan ÖBSEniñ Daimiy Şura toplaşuvlarınıñ kün tertibindeki noqtalarında muzakere etemiz. Biz içün Ukraina sualleri muzakere etilgen vaqıt Qırımnıñ unutılmaması pek müimdir. Dep ayttı Yevgeniy Tsımbalük. Aslında bu OBSE teşkilâtına siz işanasızmı? Bu teşkilâttan, bilmeyim, bir unutılmamaq meselesi ayrı, amma kene de ona böyle işanç barmı bu teşkilâtqa? Bu dünya strukturalarında eñ böyle bir şaşmalağan struktura bu OBSEdir. Añlamaysıñ, neçün degende, anda çoq, büyük çoqlu degil de, bu yedinoglasno olar qarar ala, soñ işlerini yapa. Onıñ içün öyle, öyle olğanda, Rossiya olğan yerde yedinoglasno bir zaman faydalı şey Ukraina içün ya da qırımtatarlar içün qabul etilmez. Amma Tsımbalükniñ aytqan sözü, o içün eveldeki çalışqan, mına bugün de çalışqan insanlar, bu MİD taraftan ya da halqara teşkilâtlarda bu. MİDniñ vekilleri, o onda olsun Yelçenko, Kislitsa olsun, mına Zerkal, köresiz, nasıl çalışa. Posollarnen körüşem. Berlindeki posol yaqında oldım, posolnen körüştim. Misal, şimdi Bolgariyanıñ posolınen evelde nede çalışqan, Rostovda. Olar, o eveldeki komanda öyle bir yolnen kite ale daa. Qırımın er yerde olar qayda olmasa lafın kötereler. Amma mına şunı aytıp keçtiñ, Zerkal kite. Bu çoq, çoq büyük bir nedir, zarar aslı bu çalışmalarda. Halqara işler aqqında aytasız, bu mahkemeler meselesinde aytasız. Amma halqara meseleler o birinci biznen, Qırımnen bağlı. Ne içün degende, sen o meydanlarda biri istemese de, sen Qırımıñ köteresiñ. Mına bu PACES oldı, bizim, bizim başlıq, bu delegatsiyanıñ başlığı ve azaları da Er çıqışta Qırımın söylediler. Qırımın söylediler. Amma şimdi mında böyle bir mesele Rossiyanıñ bar. qarşısına oturıp. Şübesiz, amma mında şun, böyle bir mesele bar. Ne yazıq ki, böyle müsbet bir degil, menfiy şekilde, lâkin onı seslendirmek de kerek, menim tüşünceme köre. Şimdi siz köresiz de, bu yañı akimiyet normand formatı içün çeşit türlü areketler yapa. Ve ekseriyetnen normand formatında muzakere etilecek meseleler sırasında Bu, birinciden, Donbass, Qırım, asıl da muzakere etilmey. İşte bu, bu meselelerniñ çerçevesinde siziñ tüşünceñizge köre, Qırım çerçeve dışına çıqmaymı? Men saña şimdi bir misal körsetecem, soñ onı aytırım. Baq, mına biz toplaştıq da eki kün evel, bu PACESte. Anda da on üç tane devlet. Rossiya da otura. Asıl da kün tertibinde Qırımnıñ meselesi yoq, asıl da Donbassnıñ da meselesi yoq, anda işte ekonomik bağımları bu 13 devletniñ arasında. Senden bağlı. Rossiya istemey, bizim delegelerimiz epimiz Qırımnıñ meselesini, Donbassnıñ meselesini köterdik, betine yapıştırdıq o em Rossiyanıñ elçisine, em andaki delegesine. İşte mında da öyle oluy. O, bizim taraftan bağlı. Klimkin, isteseler, istemeseler ruslar, o kötererdi Qırımnıñ meselesi. Böyle kün tertibine olmasa da, özü çıqışında köterirdi ve o, Rossiya mecbur edi er zaman Qırım içün işitmeye. Şimdi Pristayko çıqıp da, bu formatta Qırımnıñ meselesi yoq, onıñ içün o bağılmacaq, aslı da bu format bağlı hur Donbassnen, o, men bellesem, o qadar büyük vaziyette çalışqan insan ve Klimkinnen qaç yıllarnen çalışqan insandır komandasından. Böyle sözleri ne Ukrainanıñ içteki yaşağan halqına, ne qırımtatarlarğa, ne de ne Avropanıñ ya da dünyanıñ milletlerine, böyle обществоlarına açıq söylemeye mülkün degil, Amma o aqqı yoq. söyledi, Söyledi, söyledi. ne içün degende, Soñ. Men bellesem, o özü bir şaşmalağan kibik, o vaziyette şaşmalağan kibik çalışa. Bir kün böyle dey, ekinci kün böyle söyley, soñ onıñ etrafında bayağı qavğalar açıla. Buna da açuvlanıp, ğaliba, tünevin bu Şeref inqilâbı kününe bağışlanğan tedbirde Maydanda faaller bir çağıruvda bulunğan prezident Zelenskiyge ne aqta diñleyik. Birlik bar tedbirinde kapitulâtsiyağa qarşı areketi prezident Vladimir Zelenskiyge, Yuqarı Şurağa, Nazirler Şurasına talaplarını seslendirdi. Ordlo içün iç bir mahsus status, işğal etilgen territoriyalarda seçimlerge yoq, Rusiyeniñ işğalci örgütlerine amnistiya yoq, Ukraina arbiyleriniñ çetleştirüvine yoq. Qırım Donbassnen beraber Ukrainağa qaytmalı. Bu kibi çağıruvda bulundı faaller. Ya ne olacaq? Misal olaraq, bu normand körüşüvi olsa, böyle biz begenmegen bir añlaşma meydanğa kelse ve şimdi bu Râboşapkanıñ olsun, Râboşapka aytam, Pristayko, onıñ bu kibi çağıruvlarını siz şimdi tenqit ettiñiz, devam etseler, ne yapacaqmız? Aslı da bu soñki ayda bir qaç kere böyle veçeler, yürüşler keçken sebebi bunı, men bellesem, prezident böyle körsetmese de, amma diqqatqa alıy. Ve, yani tesir ete bile. Elbette, ve bu Bu 73 faizdiler, endi ebet tüşti, bayağı daa tüşecek. Aldanıp da. Cemaat sudı da, Ukraina milleti sudı da dep tüşünse, men bellesem, pek yaramay bitirir. Amma bu milletin duyğusın, milletin istegin ve küreşin añlap da o normand formatqa varsa, o böyle bir çızıqın keçmez. Amma mesele onda ki, çızıqın sen keçme, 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 keçmesiñ. Amma bu ükümetin ögünde turğan bu ağırlıqların sen nasıl çezme isteysiñ? Onı sen aytqan sözüñden millet añlamay. Qorqusı bar. Demek sen tap, kerek sözleri tapmaysıñ. Ya da aqiqattan istegen şeyleriñ aytıpmaysıñ. Yahşı etip düşünme borçlu. Ya siziñ tüşünceñizge köre, bu normand körüşüvi eger olsa doquzıncı dekabr künü, onıñ semereli olacağına işanasızmı? Yoq. Ne olacaq ondan soñ? Men bellesem, böyle bir tüşüngenim qadar, a o, ebet, Rossiya özüñkini tıqacaq, tıqmağa tırışacaq ve yardımcı olacaq ona Makron. Basqı yapma Zelenskiyge. Onıñ içün biz aytırdıq, bu normand formatına biz azır degilmiz. Prezident o, devletniñ prezidenti, o ayrı bir şahsiy insan degildir. Onıñ içün biz azır degilmiz degende, biz onı da davranğanını köremiz, akimiyetniñ de davranğanını, pravitelstvanıñ da ve bütün onıñ komandasınıñ davranğanını körip, köz ögümizge alıp, aytayıq, o azır degil. Onıñ içün pek, bekim de pek böyle şaşmalatacaq dünyanı, Ukrainanı şaşmalatacaq qararları bekim de almaz, amma ne sebepten alese, sen bütün yolları qıdırdıñ da, bütün usulların, aytqan usullarğa esaslandıñ da Rossiyanıñ tarafından ve bu körüşüvi tırıştıñ körüşüvde qatılma, o da var. Baqarıq, amma şimdi endi episi aqlıñda olsa, Yanukoviçniñ zamanında er kes beklerdi, imzalacaqım Yanukoviçim, yoqım. Bütün devlet bekledi, da, soñ ne, ne, kötek aşap, tepme aşadı kötüne, qaçıp kitti, öylemi? Yaşap baqarmız Zelenskiynen ne olacaq aqiqaten. Zelenskiy, men bellesem, o, bu şeylerin, endi örnek var da, Köz ögüne ala. Amma etrafında bir qaç gruppası bar, endi açıq söyleyler onı, endi biz evelden söyledik, özü qorqularımızın körsettik, misal Yermaknıñ tarafından yapılğan işlerinde, mına Pristaykanıñ aytqan, Boğdannıñ aytqan tarafından biz oları tap eki-üç ay, dört ay evel seslendirdik, a şimdi endi bütün Ukraina onı söyley, endi bizim partnörlar da söyley. Bu Kolomoyskiyniñ etrafında bu qozğalanıp yürgen meseleleri er kez endi söyley. Men bellesem, onı köz ögüne prezident almağa borclu. Yaşap körermiz, alarmı, almazmı. Men şunı qayd etmege ister edim, biz yuqarıda siznen laf ettik Anton Korineviç aqqında, o meraqlı böyle bir malümatnı aytqan, işte, Qırım Muhtar Cumhuriyetinde Ukraina prezident temsilcisi Anton Korineviç Qırım militarizatsiyasınen bağlı böyle esabat azırlanğanlarını aytıp berdi ve yaqında bu esabat, demek, aydınlatılacaq. Tafsilâtlıca keliñiz onı diñleyik. Menimce, yaqında biz bu malümatnı aydınlatacaqmız ve bu sualni halqara ittifaqdaşlar ve devlet organ temsilcilerinen laf etecekmiz. Misal olaraq, Qara deñiz flotu gemilerinde Kalibr adlı roketler mevcut, işğal etilgen yarımdada yalı roketler kompleksleri Bal, Bastion yerleştirildi ve İskenderler olğanı da aytıla. Ümüt etemiz ki, halqara ittifaqdaşlarımızğa köstergen bu esabatlar Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ küçleştirilmesine yol açacaqtır. Aqiqaten de yol aça bilemi sanktsiyalarnıñ küçleştirilmesine? Çünki biz köremiz ki, aksine, sanktsiyalarnıñ küçleştirilmesi yerine Rusiyeni halqara teşkilâtlarğa qaytaralar, ticaret devam etile. Prezidentten bağlı. Evelde de bu sanktsiyalarnı qullanmaq prezidentten bağlı edi, komandasından bağlı edi. Qatı basqılar kiterdi ve bu sanktsiyalar Çoq olmasa da, amma adım, adım, adım er yıl ya da yılda bir qaç kere bazı bir sektorlerge qoşulırdılar. Şimdi biz de PACEste bu meseleni köterdim ve böyle teklifnen çıqtı, çıqtıq gruppanıñ adından, kelecek. Mına, baarde Gruziyada toplaşuvın, anda Gruziya da biznen faydalanıp, o da ayttı bu meseleni. Demek, ayrı toplaşuv keçirip, bu Rossiyanıñ yapqan bütün qanunsızlıq ve prestupleniyaların, işte Qara deñizde prestupleniya işin aqlımdan çıqıp ketti. Cinayet. Cinayetini yapqan bu Qara deñizde ve Azovda ayrı bir toplaşuv keçirme. Qabul etildimi bu teklifiñiz? Men prezidentnen körüştim, o dedi, Rossiya blokirovka ete biler. Men dedim, mesele onda degil. Ebet blokirovka etecek. Amma bu, bu sefer de... A ne vaqıt körüştiñiz prezidentnen? Prezident bu, men aytqanım, bu PACEsin. A, añladım, añladım. Men böyle dedim, bu bugün de kün tertibinde yoq edi bu mesele. Amma biz Em özümiz açtıq, em Gruziya qoşuldı, em Azerbaycan qoşuldı. Bu sefer anda kün tertibine olmasa, amma azır er kes olsun, bu meseleni biz başlacamız qonuşma. Endi amma bunı yolunı, bunı yapması endi bizim taraftan bağlıdır. Demek, em prezident, em tış nazir işlikleri, em Radanıñ büyügi bu gruppanıñ teklifin imzalap, biz anda endi ükümetin adından kelip böyle davranmağa borclumız. Añladım. Ve daa bir mesele, onı da yetiştirmege ister edim, üç daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev tünevin bizim yayınımızda, işte, Kiyev civarında qurulacaq cami aqqında bir malümat bergen. Keliñiz diñleyik. Bizim oligarhımız Rinat Ahmetov. Rinat Ahmetov ediye etti. 5 million turğan toprağı bize, menden size ediye olsun dedi. Biz onı türklere, Türkiyege bildirdik. Şimdi onıñ etrafında projeler azır. Bücetke de kirsetilecek bu sene. Qurulacaq. Yalnız tartışmalarımız neden? Türkiye tarafı dey ki, ya siz isteysiñiz on biñ adamlıq pek büyük cami, siziñ o qadar insanıñız yoq. Men de dedim, ora camiye yalnız qırımtatarları degil, ep musulmanlar kelecek. Em de bu yalnız ibadet içün degil de, bunıñ siyasiy manası da bar. Biz Kiyevde quracaq camimiz Moskovada qurulğan camiden küçük olmayması kerek. Neyse de, şimdi on biñden beş biñge tüştik ğaliba. Amma 5000 olsa bile, Ukrainanıñ eñ büyük camisi olacaq. İşte, işte böyle aytqan Mustafa ağa, leyha azır eken ve bu, menim añlağanıma köre, bu siyasiy mesele de bir ceetten, doğrumı? Ebet, bir ceetten degil, aslı. Esas siyasiy mesele. Esas siyasiy mesele bu Ukrainada Kiyevde bu büyük cami qurmaq ve Türkiyeniñ arqasınen ve bu şimdi Qırımda bu yapılğan işte qanunsızlıq ve böyle bir aynacılıq, oña cami qoyma pek qıyındır. Ne içün degende, eger de sen bu Allanıñ evin Qanunsızlıqnen, aynacılıqnen, orospılıqnen ve milletniñ qarşını qarşılıq yapıp da qoysañ, o Allanıñ evi bir zaman olmaz. A mında, ebet de, em Ukraina qol tuta, em Türkiye, em bizim millet, em cemaat etrafında. Siz bilesizmi, ne vaqıt qurulacaq? Mına, 30 saniye. Şimdi, men bilgenim qadar, ekide bir men de bu gruppada işte çalışam, Türkiyeniñ tarafından endi er şey tasdıqlandı, Ukrainanıñ tarafından da qol tutula. Men bellesem, ğaliba yaqın arada Erdoğan da kelip ketecek bu meseleni baqmaq içün ve bu meseleni de baqmaq içün. Amma büyük para meselesi kete ve o paraların Böyle meselelerge doğrunen masraf etmesine, ebet, bazı bir işler alıp barıla. Sağ oluñız. Ahtem Çiygoz, Ukraina halq deputatı, Yevropeyskaya solidarnost firqası Milliy Meclis reisiniñ muavini. Sağ oluñız, studiyamıznıñ musafiri edi. Biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz. Dostlar, bir qaç daqqadan Zaman informatsion programması sizlerni qarşılay. Körüşkence! Сьогодні у Прайм Ференс Ірина Верещук.